Maksudnya begitu. Ah, dapur semua udah pada habis. Jangan khawatir juragan, kalau sama saya. Jangan pantas tetes darah selain rambut sudah menjadi urusan saya. Begitu. Ya, makanya yuk kita ke pasar yuk. Ayo, ambil dulu tasnya. Ya. Ya udah, yuk kita berangkat ke pasar. Ini ada. Waduh. Kayak penguin aja. Oh, diikutin. Iya. Memang saya sudah mengintai dari perjalanan. Ibu jangan khawatir. Selama masih saya ada berdua, ibu jangan khawatir. Silakan ibu membelanja. Nah, saya mau ke belakang dulu. Mau nyari tukang kopi dulu. Tapi lo jangan jauh-jauh. Jangan jauh-jauh dong. Ayo. Bang, ini orang banyak amat ini pasar. Orang film ya. Mau kemana? Saya mau ke pasar, mau belanja, Bang. Oh, jadi mau belanja? Iya. Kalau mau belanja pasti bawa duit. Udah pasti, Bang. Mana duitnya? Duit saya banyak. Mana duitnya? Ini ada. Barang siapa yang lewat sini harus nyari duit. Hai saudara. Siapa saudara yang berani ngeganggu gua punya perbuatan? Oh, lu tanya gua. Nih mandor bunyi sebagai centeng sama mandornya. Oh, lu jadi sebagai mandornya? Gua kira mandor ancol. Wah. Bang, Teng. Barang siapa yang lewat jalan sini, ya, harus ngasih gua uang. Oh, harus kasih uang terhadap lu. Yang disebut jagoan simpang Pak. Ngasih upeti terhadap lu. Waduh. Kalau orang-orang lu pegat boleh-boleh aja nyerahin duit sama lu. Tapi kalau juragan gua, nih palang dadanya, mandor bunyi, palang dadanya, pantang buat mundur. Oh, udah jelas. Iya. Mundur. Gua katakan sekali lagi. Sudah. Mundur 12 bal sudah jauh. Udah gua katakan. Jangan kata setetes darah, selai rambut kagak bakalan gua bakal mundur. Oh, jadi lu gak bakal mundur. Lebih baik lu bergabung sama gua, duit kita bagi dua. Oh, pantang buat gua. Iya, makan uang haram. Pantang. Hei, siapa yang punya nama? Gua, Bandar Bonyi. Oh, Bandar Bonyi. Duduk menjadi seorang keamanan. Aman. Bener gua bilang kalau besok lu makan nasi. Oh, tetap bertahan gua. Oh, tetap bertahan. Iya. Sadar dari mana juga? Sayang sama anak bini lo. Sayang? Sayang sama punya majikan lo. Majikan juga gua sayang. Mundur. Tetap. Gak bakal mundur. Tetap gua bertahanin sampai di mana? Ah, bertahan. Makan nasi jadi kentut. Dari awal beres melulu nih anak. Bukan jagoan lu, tukang ojek. Sial. Kenapa? Mundur. Biarin juragan gua belanja. Si bongkar kalau malam ini nggak sering ngebak kalau gua mundur udah pasti gua maju ke depan. Kenapa? Oh, maju ke depan. Iya. Pantangan. Oh, jelas. Kenapa? Iya. Tetap gua masih bertahan. Oh, masih penasaran. Ayo. Penasaran. Hei, kenapa? Si anak gua, masih bertahan loh. Oh, apalagi gua malu sama Bang Jali jauhnya dari Polres sampai kemari. Oh, Bang Jali ada. Ada. Iya. Oh. Atasnya doang, di atasnya. Tenang aja. Pinggirin. Nyalak keras nyalaknya. Kemana? Aduh. Begini. Ini anak tinggal. Tapi ini perempuan ini cakep. Kenapa lu? Aduh. Sedangkan padepokan kita mau cari, kita ratain, kita mau jadi jablaai. Rasa-rasanya kalau jadi jablaai banyak ini. Iya. Kan pernah lo baca jablaai? Kita bawa, kita jadi jablaai. Kenapa? Ayo. Ini bagaimana? Udah lama nggak ketemu ya. Ada berapa tahun lu ya? Punya laki. Abang itu yang jualan itu masih jualan kan? Siapa? Bu. Abang-abang ini yang sini nih, pinggir tembok nih jualan itu kopi dulu. Yang kita nongkrong Saya mau bantuin laki saya tuh, matanya buta. Motif apa siapa namanya? Tua, jelek, buta. Yang gondrong, keriting rambutnya nih pinggir sini nih. Yang dulu dagang kopi, yang jaga parkiran. Siapa namanya? Iya, siapa namanya? Bang. Tuan apa? Abang. Mana tuh dia? Siapa jangan jangan. Ini sampai tembok tuh. Yang jaga parkiran dulu. Ya, camarna. Ya coba. Gua mau ke Anjani, mana si Anjani? Tahu? Mana? Anjani. Itu anak gua ada. Ada di dalam. Anjani. Yang mana Anjani? Yang mana? Apa? Katanya tadi, ih, tangan. Yang mana coba? Ada duit, beneran duit nih. Sibuk beli bako, beli beras bang. Benarnya udah kosong. Beneran tuh duit. Coba. Yang mana Anjani? Yang mana Anjani? Abang kemiri ya bang? Kemiri. Ini, dia udah di sana. Ini nama Anjani. Aduh cakep anaknya mamanya. Bang, di aduh cakep si Anjani. Kenapa? Ini di sini nih. Ini malu tuh lihat orang tuh di dalam. Ih, udah aki-aki. Ada hasilnya. Halo. Kedemenan. Bang Dali ajak main lenong dong Bang Dali. Nah, bala guru kita Bang Dali. Sini naik main lenong sama kita. Pegang-pegang tujuan sama kita nih. Aduh. Halo. Hei, di sini nih, di sini. Di mana? Halo. Ini. Pantesan nih dari sore, no. Ntar sama bapak ya nongnya. Rupanya memang ngerebek. Menang dah menang. Waduh. Apa? Udah bapak. Bapak lu. Masih jadi. Oh, ada di depan. Ada di depan. Ini tarik gua. Tolong bapak lah. Dong, ini gua cakep enggak dong masih dong? Cakep. Sama kan masih Anjani cakepnya? Aduh, cakep masih Anjani, Bang. Padahal guru Bang Dali ya. Bang Dali. No. Di depan ada di depan no. Bikin kopi no. Bikin kopi. Kopi apa? Kopi kapal selam, kapal terbang, kapal laut. Kapal apa aja, yang penting kopi. Kopi binyawak mau, kopi binyawak. Kopi. Iya udah. Bang, nok pengen bikin kopi. Bang, ada Pak Yasin tuh bang tuh. Ada Pak Yasin. Itu di samping. Waduh. Aduh, guru kita dari dulu. itu. Ini. Kalau kupikir ku ratapi derita yang ku alami, dirasa sedih sekali cintaku pada betapa aku tersiksa diriku engkau tinggalkan. Pak Yasin, masih Pak Yasin, Bang Bara, Bang Aris. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi bagiku ujian ini mungkin tak dihindari. Betapa dalam hati musibah menimpa diri. Bang Bara, Bang Aris, Babe Dani, Pak Yasin. Ayo Pak Yasin, pinter. Bang Barok, Bang Sofyan. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi bagiku ujian ini mungkin tak dihindari. Betapa dalam hati musibah menimpa diri. Bang, nih di sini nih. Di. Ayo, ayo udah terus. Ayo terus. Aduh, no. Aduh, no, no, no. Tuh, mau beli beras, no. Udah tuh beli beras. Nambahin. 70. Oh, tambahin kodok. Makasih Bang Faisal. Apa bapak lu? Hei, aduh terpaksa. Oh, saya kemana? Tadi enak kan kopinya tong. Kayaknya kurang manis ya. Peci marong. Mau dibeliin kan itu cuma satu. Oh, teh jadi belum? Oh, sudah jadi belum? Ya udah ntar bilangin ya. Ya udah istirahat dulu ya. Kasihan banget. Kaki, kaki. Pegel. Pengen diganti tukar tambah. Pengen tukar tambah itu. Budak, pengen tukar tambah itu aki-aki. Ini orang sih desa bolak-balik aja ini mau apa ini? Ih, kenapa itu dia bolak-balik aja? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Yang ini. Iya. Mana dulu nih? Mana dulu nih? Iya. Oh, ada di dalam. Lagi istirahat. Ini kegeruan saya malu. Ini. Ngapain tuh? Ini. Alah. Itu ngapain? Dia melengos. Tadi melengos lagi ke sini bang. Tuh di nyewotin. Udah laki kayak begini. Bangun, ada tamu no. Ada keceplos. Kok tabrak? Ih, abang mah kotor. Halo, ada siapa? Itu dia. Ini bapak lu mah. Ya kalau gini mau bapak kayak Jani aja. Lu sono terus. Anjani. Eh Yasin, udah ya ganti dia tukar tambah mau ya? Ayo Pak, sini Pak. Tukar tambah. Pegel. Kalau jalan mau tutup di dalam mau ngerebek bisa apaan? Ini. Tong, ambil kayunya deh, Tong. Kayunya ambil. Masya Allah, punya laki udah gede amat, udah jelek. Suruh tuker tambah mau marah tuh Pak Yasin. Ada apa? Ih, orang mah jadi cemburu, nah itu jelek. Bapak lo? Di Garut. Mana dia orangnya? Mana dia orangnya? Di mana? Aduh, si abang siang, Masya Allah. Bapak lo, malu. Bukan selingkuh, mau tukar tambah. Ini, oh besok-besok nggak mau lah sama dia lah. Mau dipanjarin los lah. Pengen sama, mendingan jadi juragan kan. Punya lakinya ganteng. Bapak lo, buruan nih, tamu nih. Tadi rokok dibuang, sekarang dicariin. Anjani gondrong. Nah, Ji, lo salah. Nih di sini, nih di sini, nih. Nyewain. Terus. Ini dipegang lagi gua. Bagus, bajunya agak tiga. Coba kalau baju ini doang, aduh, ketarik semua ke dalam-dalamnya. Apa lo? Lu gede amat itu. Ini, oh. Ya tahu. Siapa? Abangku. Bang, ojek bang. Bang, ojek. Mau ngapain? Mau ngapain naik ojek? Hah? Mau ngapain? Mau ngapain naik ojek? Mau ngapain? Abang, ludahnya bau bangke apa sih bang? Saya. Mau bangki. Muda apa? Jangan muda-muda, Pak. Mau bangki. Ini lihat aja tarik sintong, sintong nek. Ada alif ya. Iya. Bagaimana? Oh, tukang gambar. Ini begini, Wak. Saya datang kemari. Ini berita kawan saya. Ini penembakan kita di Ini begini, Wak, Kong Haji, kedatangan saya di sini, saya mau ngabarin bahwa kedepokan kita diambil alih sama gerombolan si Bokar. Karena saya juga kerampokan sama Bang Bongkar dan orang tua saya dibawa sama. Kebagian juga. Takut diludahin, bau bangke. Ini mau kemana ini tangannya? Oh. Ya bagaimana Kong Haji? Ayah. Nih, mano, titipan dari orang tua Serendang. Andai kata lu kebat di depan dia, lepas. Ya, ini gua kasih sama lu. Ya, sekarang jangan lama, ada yang bawa. Nah ini kan begini, Wak. Ini rombongan berlima ini. Saya, Wak, saya Abdalis. Ini gua mana bini gua? Ini mau dibawa lagi nonton. Oh, udah kalau gitu. Wak, ini selesai. Kalau timbang wasiat selendang itu percuma, Wak. Kalau bukannya Wah guru sama Kong Haji kesana ngedampingin saya. Udah, gua gantiin sama lo ya. Ya, ayo, Wak. Ayo. Ayo, lo ikutin gua. Ayo. Salah. Aduh, sayang. ya Allah. Iya. Ada orang buta jalan sendirian nggak dituntun. Ya, walaupun buta udah hafal kalau namanya ke base camp KBCT. Oh, apa bapak lu? Apa? Nyari apa? Jalur lain bau. Lain mulu. Terus, ayo terus joget terus. Joget, ayo joget terus itu. Ih. Iya ya, ya terus. Ulah gitu, atuh ulah gitu, ulah gitu. Ecet ini mana? Lu kasir, lu kencang, lu periksa ke dalam. Ayo, kasir, hei. Ayo, kasir. Ayo, Azrail yang nyabut nyawa. Nih, Ali yang bakal nyabut. Buat. Apalagi yang namanya keluarga punya anak kita didik belajar silat betul. Besar sedikit kita ajarin ngaji di KBC. Lu mau ngajarin ke gua ngaji? Ya. Sanggup lu? Mudah-mudahan gua sanggup. Ayo ikut gua. Ayo. Baiklah para hadirin yang berbahagia, demikianlah cerita Lenong Sahabat Kang Dadap berkolaborasi dengan Banglan Sriwekang Sageli pimpinan Bapak Galih. Cerita Lenong cukup sampai di sini. Mohon maaf bila banyak kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun KBCT.